Jangan lupa suker ya, suker. Awas deh. Ih. Kerusakan mesin cuci DE1 berarti ada di switch door-nya, pintunya. Coba kita bongkar. Kita bongkar kawatnya dulu, ada di shieldnya. Oke teman-teman, sebelum lanjut jangan lupa subscribe, like, share, dan komen di bawah jika ada pertanyaan atau memang komplain atau salah apa, kritik dan saran, silahkan saja di komen teman-teman ya. Terima kasih. Kita ambil langsung skrup ya. Jadi bentuknya kayak itu teman-teman, di plug in play. Kalau mau praktis teman-teman bisa carikan langsung, atau kalau mau bersabar ya bongkar aja pelan-pelan. Memang agak susah teman-teman ya. Nah seperti ini teman-teman. Kalau mau lebih praktisnya beli aja langsung, biar lebih nggak buang-buang tenaga. Jadi langsung ganti aja teman-teman, bisa di toko banyak. Tapi kalau memang teman-teman mau ingin belajar bongkar ya silahkan dibongkar, gampang teman-teman ya. Agak sedikit berpikir lah. Ini coba kita bersihkan dulu lah. Kita bersihkan aja dulu. Kalau memang nanti masih error lagi, jadi ya mau nggak mau kita bongkar. Kalau mau bongkar, kalau mau lebih simpel ya belikan aja langsung.
Memang agak susah teman-teman kalau sendiri kayak gini sambil pegang kamera lagi. Coba kamera saya taruh. Ya, pastikan pernya teman-teman ada di bawah ya, bawah samping. Nah, di situ. Karena memang ada lubangnya di situ teman-teman. Biar enak pas. Udah selesai teman-teman. Mari kita coba dinyalakan. Nah, di sini nanti ada tanda kunci, teman-teman. Oh, gembok lah. Itu menandakan berarti aktif pintunya. Coba kita lihat ke bawah. Nah, sudah bisa berputar, teman-teman. Baik, teman-teman, demikian. Jika ada DE, jadi switch door-nya yang error. Terima kasih.